Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin upa naolhang khat Michael King tipa hi thilhan abolchah dan thusim ana sei u hite. Ipi hile sei masang uvin hiche channel a hi first time nahile subscribe ana bol dingin kitem uve. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Michael King te inko hi holiday trip ma che go ahin, kihuilha ahinla, ajinu hi ache masang nge uva accident in athi tan ahile che thei louvin aum den tauvin ahi. Ajinu hin adam lai hin thilha le Pathen hi aume atin, chuche chun Pathen hougut mi tah ana hin ahi. Ahinla langkhat langa Michael King kitipa ajipa hin Pathen ahiloule thilha aume ti ho atahsan himhim pon, chu hi semthu, kiseithu ahi bouve tin asei jin ahi. Nikhat ni jong hi doithemnu koma chun ahoulim in, thilha kiti ho hi umlou ahi bouve, nahon nadei din nakipat thu uva nabol thu ahi bouve tin asei in ahile, nupinu jong chu lunghang lheh tan, aum aumlou seisei le chun nahin bolchah vah dei tai tin alunghang in, gangchel in kipot den tin ahin soldoh tan ahi. Michael chu in a chu achanu toh ahin umkhom ahi. Achanu ve ding umlou jeh chun ajinu naonu chun hiche achanu chu avetpeh tan, hitichun amaho thum chu aumkhom uve. Chuphat chun aman jong ajinu naonu koma chun, na unu chu adam lai chu thilha aume, Pathen aume titi jeng a khatcha katahsan lou, chua chu kin khatvei beh hi documentary a experiment bol ding kati ahitai tin asei tan, hitichun thilha aume hi umlou ham ti chu kholchil dingin camera ho ahin kifit panin lekha ho ahin kitahdoh in satanic symbol ho jong chu ahin jihdoh tan ahi. Hitichun athilbol jouse thilha aume hi umlou ham ti proof bol ding chun cameraman dingin mi khat jong chu akigoi tan ahi. Hitichun athilgon thilha um hei umlou ham ti photchetna dinga lunggel ho chu internet ahin, a social media hin athethang jeng tan ahile mi tamtah in athanom lheh jeng uvin, chule koitobang thilha mukha, thilha aum mong nge tia proof ngam, kihahsel ngam um a le neihetsah uvin, kei namaho toh chu interview kabol ding, kakihoupi ding, a proof kabolsah ding ahi tin asei tan ahi. Phat chomkhat louvin hiche lah a chun pasal khat hin ken thilha kamukha e, kakitohkha mong mong e tia ahin sei tan ahile, hungin kihou hite tin kihoupi dingin akou tan ahi. Thilha mukha pa chun Michael King koma chun, Vo Michael King, kei hin masanga chu thilha hin eina bolchah jiuva, eina tom uva, ngol tama kana um hin hinla, hitia eibol ngol val jing phat u chun kapa athisa lha chu kakouva, kapa chu thilha toh chun kakidelsah a, kanodohsah ahi tin asei tan ahi. Hitia asei phat chun Michael jong chu anuijan, kitehbitna, lutolbitna kium ta, thilha pou kitahsa ham tin, thilha kikouna lekha ho, thuchang ho chu asimin, phui asamin, ahalin, thilha hung o tin akouvin ahile ahung tapon, chuphat chun vetang, thilha umpoi kati lou ham, aum le tua hung ding hin umlou jeh a hung lou ahi. Chu pou natahsan ham tin asei tan ahile khat pang ajum behseh in ajam tai. Chujou chun Michael chu thilha hou teni jicha koma chun ache kit in, nangni hin thilha nahou e tiuvin, thilha um hei umlou ham nei proof in neihetsah in tin asei tan ahile khat teni jong thilha kimuna dingin doi tobangin jat jat aphui sam den lhon tan ahile thilha chu aum mong mong tapon ahi. Chuphat chun khat teni jong chu asujum deh kit tan ahi. Hitia mit neilou, mai neilouva ban neicha ahin hou jou jou chun Michael chu ahung phei kit in Father pa khat koma chun ahung kit tan ahi. Father pa koma chun, thilha aume, aume tiuvin, ban neicha kaholsah le khat cha la mu pouvin, nang beh Pathen hou nahet lou ham tin Father pa chu nuisat tah in asei tan ahi. Chuphat chun Father pa chun, thilha um mong mong e tin het nom le lampi khat naseipeh inge. Mihem hu athi tengle asunga hu khimuchang tobang khat hi akisem jin. Hiche khu ilahdoh a phui sam den a le itahsa chunga koi a le hon thilha aume tin asei tan ahi. Chuphat chun Michael in adonbut in, achuti mong mong le camera mai a hi atah jou hi proof na dinga, ahetchetna dinga ikapdoh peh uva hi ibol uva hi tiam tin. Khimu chu ala lhon in, hitichun lhanmol langa ache lhon in, thilha chu akou lhon tan ahi. Ahinla hitia abol ban pettah chun police ho ahung tauvin, koiham lhanmol a jan a um tin ahin hol tauvin, ahin del tauvin, ahinla amani ahung jam cheh jeng lhon tan ahi. Ahinla phat chomkhat jou police ho potdoh jou chun in lang chu ahung kile tan ahile Father pa chu kotphunga chun Michael chu ana dingin jun tha tobang hon ana um in ahi. Father pan jong, Vo Michael, ipi nabol ham tin ahin sei in ahile ahung kihei hei chun amit chu Michael chu ana vom keh tan ahi. Hiche thilsoh a pat a chu Michael sunga chu thilha lut pan a hung kichem pan ding ahitai. Jingkah hin Michael chu alupna a pat hin khohe louvin ahung thoudoh tan ahile, aman jong jingkah ahung thoudoh chun atahsa chu alel lheh jengin, agim lheh jengin, hinlah aman aseina camera masanga chun, janhi chu thilha lut ahipoi, kalou neh kakham val a ta chu kaum ahibouve, tin asei kit tan ahi. Ahinla hiche thilsoh a pat chun Michael umchan chu ahung kikhel lheh jeng tan ahi. Phat jousen ahung lunghang jengin hitichun insunga jong chun lunglhai mel apu tapon, bu neh pet jongleng kong ho asep lhan akitom jin ahi. Hitichun aluchang akisep in aluchang pohkeh ding bang hon aumin apeng jeng tan ahi. Hitia aum phat chun ama jong numei khat therapy a jandam thei khat koma agache tan, jandam ding lunggel anei tan ahi. Hiche lungthim nat ahilou le luchang nat, lungkham ho sudamnu chun asei na, Michael nahi nalungsang hi ahilou le nalhuh hi ahatoh kha in nadammo nahin, chea chu nalusen hon a ipi ipi ham vet ngai tin asei in ahi. Nalu a hi khaojang tobang a hi kijil dan a naboi nahi, chea hi nang hi aphat phat na natan a lhangvei banga naum ji tai tin asei tan ahi. Hitichun therapy bolnu chun Michael chu ahin jan tan ahile, Michael chu phattah sangin ipi ham khat akithoi le khoh cheh cheh ti te bang hon ahung ngol jeng tan, alu ahin thingin, amitchang ahin hung vomin, thilha chu, demon chu asunga chun ahung lut tan ahi. Hiche thilsoh a Michael umchan chu vetngam hoi ahilou jeh chun cameraman pa chun camera chu ana that tan ahi. Hinlah car sunga lut lut chun cameraman pa chun Michael koma chun, jul a na umchan chu vetngam ahipoi, hijeh a chu camera kathai tai tin asei in ahile, khat pa chu ipi khoh tah a natham chu kivet nom a atin ahi. Chuphat chun cameraman pa chun, chuchu ahile kei vang kakichai, tua pat a cameraman vang kapan lou ding ahitai, nang le nang kibol kom in ati tan ahi. Chuphat chun Michael in jong khoh e tin, ama le ama camera ho chun akifit tan a room sunga chun documentary chu ahin panpi kit tan ahi. Phat chomkhat jouvin Michael sunga chun thilha demon pa chu ahung lut kit tan, hung kichepna kit tan ahi. Amit kang ale in hitichun room ning room kah chun akile jengin ahi. Ajingin Michael chanu chu room sunga chun ahungin, Hepa, jan hi chun eiho insunga hin thilha khat kamun tin, thilha pa chun nang toh kilo dan alet na len amit vom kei kakichat dan tin aseiyin ahi. Chuphat chun Michael kiang chun adonbut in, Boi, kicha hita, thilha chu kei kahilou pi chu kei toh kilo vanga, ahivanga itiham khat na bana thilha namu kit tengle, najam ding, na room sunga kot nakikha chah khe ding, hon jong nahon lou ding ahi tin availhah tan ahi. Michael chu chinilhah chun thil le mang in achen ahile dustbin koma chun vacha thi khat in ana um in ahi. Ama chun Khaiming gou kaplhah ahisah in, hinlah thilha in ana tum a ana tha joh dan ahitai. Chujou chun Michael jinu naonu chun insunga chun kagin tabang, pengin tabang aja kit in, chuna chung chuna chun Michael jong chun polanga pat chun ahin ja kit tan ahi. Ama chu insung ahung lut in ahile thilha pa chu kichem kit hitante ti chu atahsan tan ahi. Chule Michael kol sunga chun thu ol ol a kisei thilha pa houlim tabang hon aja tan ahi. Chuphat chun ama jong thilha aume ti chu ana tahsan tai. Chuphat in Michael chun aphatai, thilha naume, naumnauve ti katahsan tai, neidalha tauvin, neisugenthei tahiuvin tin asei tan ahile, guhthima thu kisei chun, No, kanom pouve, nadalha pouvinge tin asei tan ahi. Chuna chung chuna TV a video a lim ama le ama kila chu mi chom dan hin aum in, Michael chu tha ding ahin go tan ahi. Michael jong chu akicha tan, hitichun ahung jam in, thilha mukha ho koma chun panpina ahung thum tan ahi. Ahinla hiche thilha mukha ho chun akipatna la nakiseipeh le natahsan hi, atu chun nekha tang, thilha chun habol in abol hen tin adalha ji tauvin, athusei chu khatcha akithopi nom tapouvin ahi. Hitia koiman akithopi nom lou phat chun Michael chu thilha vop hen hun, mitvom kekoi chun ahung lhei lele jengin Father pa koma chun, Kasunga thilha in neinodohpeh loi in, kathi vah ding ahitai tin asei tan ahi. Hitia mitvom kekoi a ngol thethu a pen a umchan chu aven ahile Father pa chu akicha tan ahi. Chuphat chun aman jong, Ka church member hon laiya hi exorcism, thilha nodoh ding aphal pouve, bol ponge tin asoldoh kit tai. Chuphat chun Michael jong chu ahung lhei phei kit in, ijou langa doithemnu koma chun ahung kit tan ahile, doithemnu jong chun meithal long pal khat ahin suton, gangchel in potdoh in akisei petna, mi naseisetna, nahousetna lam tin ahin soldoh kit tan ahile, Michael jong chu upai neilou jeh chun insunga chun ahung kile kit tai. Aphat pet tengle chun hitichun thilha nodohna ding chun lekha chu asim jin ahi. Hinlah jana achanu room sunga chang amut pet tah hin Michael chu thilha asunga chun ahung lut kit tan ahile, amit chu ahung vom pan kit tan ahi. Thilha chun akol sunga hin achanu chu that in ati jeh chun Michael chun chemkhat akichoi in achanu lupna lang chu adel tan, athat got tan ahile, achanu chu alungset kit jeh chun akoma auicha jong chu athat tan ahi. Michael jong thilha in avom a kona ahung lemdoh doh chun thilsoh aboldoh ho chu aven ahile, ajahcha lheh jengin ipi khat kiboldoh ham, angol lih ding kahitai tin asei tan ahi. Hitichun thilha nodohna thei lekha ho chu asim in ahi. Khatvei jong chu Bible chu aga phong in asim in ahile, asim pet tah chun a Bible chu ahung kong jah kit in ahile, ama kicha val behseh in anung chop jeng tan ahi. Hitichun phat chomkhat chu athim jeng tan, Michael camera chu athi tan ahi. Hinlah phat chomkhat jouvin camera chu ahung ki on kit in Michael chu akimu kit tan ahi. Michael chun a-op ma hin, chem ahin, style lim in a-op pheng chu a-at jengin, nat jong chu ahetapon ahi. Chule amit jong chu avom nalai in, Hitia style a na chung chun a chun atahsa hin thihkil ho, ling ho jong chu aphut jin, heu jong chu akhut mu a chun aga thil in ahile natna chu macha hetapon, alim jong chu aumchan jong chu achom be jeng tan ahi. Chupet a chun asunga cheng thilhapa chun ahin kihoupi kit in Michael chu, itiham khat a nachanu chu thilou ding nadei le, chomkhat kichoi in lang, hiche polanga vah lele nu, numei khat nu kathat in tin asei tan ahile, Michael jong achanu hin ding adei jeh chun, chomkhat hi akichoi in, hiche numeinu chu that dingin ache tai. Hiche numeinu nung chu ajui lele in ahile, lampia chun alungvai den in aholmo tan ahi. Aman jong aholmo phat chun akoma, hiche tehsepu khutdoh pa joh chu athat tai. Hitia hiche kho hephalou tehsepu pa atha phat chun Michael chu ahung lemdoh doh chun kigel in ahile, ajahcha behseh in ama jong in langa akilele chun atoumun a chun, hitia hi kaum a le kangol pet le mi katha jing a le kachanu jong ka inkote jong ban hicha kahin kitha ding ahi, phalou ding ahi ti jeh chun, hiche lupna koma chun a imut ding kon hin handcuff akibol in akikhit chah kheh in lupna toh chun kikhi than a imut tan ahi. Ahinla hung khahdoh doh hin room sung chu aven ahile thisan jong athang jengin, chule insung chu achop deh jengin, thil ho chu akileh thang jengin, pasal hattah khat kitomna nung chu abang jeng tan ahi. Michael jong atija leh jengin, chuphat chun video camera chun ipi ti mong mong ham tin replay abol in anung vet tan ahi. Hitia khoilouva lupna chunga imut pet tah, akhut akihen pet tah chun anung langa cameraman pa chu ahungin, akhut kihenna chu ahung lahdoh pi chu amu tan ahi. Chuphat chun Michael jong chu lunghang behseh in hoilang jong kichehsah jong cameraman khat kamu mu katha le tin, gangchel in Michael in cameraman pa chu phone aga call in ahile, phone chu akipick tapon, chuna chung chun a chun a phone a ringtone chu a inchung chet asah chakhet chun ahung ging tan ahi. Chuphat chun Michael jong chun ringtone ginna achanu room chu ahi phat chun adel jel jeng tan ahile, insung chu aven ahile koima chan um kit tapon ahi. Hinla chunga pat chun hiche cameraman pa tahsa thisa hung kikhai lha chu amu tan, aman jong akicha lheh tan ahi. Chuphat chun ama jong kumlha jel in aheipangna ding, alungthim amotna ding chun louchang chu neh kitin ane tan ahi. Hinla hitia louchang jam khat neh vang chun asunga thilhapa chu ahat lheh jeh chun alouchang neh jouse chu banei chan ahin lulha tan ahi. Chuna chung chun a chun mirror chun aga kiven ahile mirror chun ahin nuisat tan ahi. Hiti phat chun ama jong chu akicha behseh in aluchang chun mirror chu atat keh in ahile alu chu athi kai lah lah jeng tan ahi. Hiti chun lungthim sunga chun nachanu natha ngai e, hiche thilha kadalhah ding nahi tin asei tan ahi. Hitia achanu tha dinga ajol laitah chun thilhapan, chupet tah chun achanu le ajinu naonu chu ahung lut chet in ahile ama jong chun adel jel in, achanu that dinga che hin hinla ajinu naonu joh chu chema chun asunlih tan ahi. Ajinu naonu atha phat chun ama jong chu thilhapa chu apotdoh tan ahi. Chupet tah chun achanu chun ahin kouvin ahile aman jong achanu koma chun, Boi, jam loi in, kaphat pet pet in jamdoh loi in, chunga kisel in tin asei tan ahi. Hinla asungin phat chomkhat jouvin asunga thilha ahung lut kit tan ahile, achanu chu room chunga chun a-op pheng pheng hung kithol in ahin del tan ahi. Achanu chu inchung langa room sunga pon ho kikoina chu kisel ahin, chuphat chun hiche thilhapa chun Michael chun ahin delto tan ahi. Achanu in amu phat chun akap jeng tan, apeng jeng tan ahi. Michael in jong achanu chu ahin mu tan ahi. Hitia atha got pet tah chun alungsunga chun lungsetna khat chu thilha kiso vang chun achanu chu anei kit in ahi. Hiti chun Michael lungthim sunga chun achanu chu tha ding le tha lou ding chu kidintenna chu aum tan ahi. Michael jong akigel in ahile, chupet tah chun aloipa kipatna pen a aseipeh pan, thilhan in avop in, thilhapa nonlona dingin kapa lha kakouve tipa chu ahin geldoh tan. Ama jong ajinu lim amu toh kitoh chun, ajinu lha chu kouvin thilhapa deldoh ding chun asei tan ahi. Hiti chun phat chomkhat ahung phat tan, achanu chu asoldoh in, thilhan ahin vop vop kit chun inchunga pat chun akichom lha tan ahile, ama jong chu athi jeng tan ahi. Thilha voppa Michael athi phat chun athusim jong chu ahung kichai tan ahi.